Dakna FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning. Magandang umaga po! Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. I love you, mga pangga. Buena Ronda! Buena Ronda! Kung wa kamo naila it I love you, ay di mahal na mahal ko kayo. 4 minutos makaligad sa oras it alas 5, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God, it's Tuesday! Buena Ronda! Buena Ronda! Literal pa baga ginapasipgatan it mata rong kalendar. Basi malipat eoman. Ay, nano ra kon Martes? May kilala kita ako nga marayon anang ekspresyon permi. Nano rayon? Oh, kumusta rong mga areas naton kabii nga maybe ginbendisyonan it ugan? Mag-alarm kaina alas 4:35. Sa minatuod abi kon amat akon nga alarm, alas 4, alas 4:15. Ay gin-extend ko man. Ba, Susmaryosep, pag 4:35. Maayo pa gid kunta imaw, matueog, manami pa gid ta kunta magtueog. Ay, kundi wala ta ka-exercise. Walking distance man ta kunta ro akon nga nahamtangan ag rong microphone ngara. Ay, nagaexercise man ta kita, eh, para ngani nga literal nga maunat-unat rong mga siki, tuhod. Oh, anyways, hay pag-check naton ba, makon wa ta nag-ugan, no? Tao una sa aton, Kap Felipe Vicente, good morning. Sa may Tibiao, Altavas, kon nag-ugan kabii. Kamusta, by the way, aton nga tueog? Sa mga kaeanasan nga literal nga natubian, hay kumusta na rong plano? Kay siguro makon ginatueok-tueok it iba naton nga mga farmers rong kaeanasan nanda nga natubian. Umpisahan kon mana ra't pag-arado. Pero ro mga pangutana nga masunod hay, de buenason ayhan ako sa akon ngara nga cropping. Siin eon man ako kara mautang it pang-abono? Pati ngani sa pag-umpisa pa, pagturtol, pagbaon, ano, siin ako maabot gastuson ko kara? Ngani ako personally nasubuan man makakita it pilang ka mga kaeanasan sa aton nga mga kabanwahonan nga haeos ginaamat-amatan eon dispose, ginabaligya ulang sa gobyerno, paobra't highway. Tapos mag-ilinatras kita dayon sa kon siin nga may bakante euman, dato euman dayon dong ipundar nga eanas. Na masyado kita nga nakuan abi, no? Naila ko ginatawag nga pag-umwad man. Ila ka kon mga pirdi ka man lang pirmi matuod sa tubas mo hay baligya ko lang man ang eanas ngara. O indi gani ipaarkilahan ko for lease. Pagpatindugan ta't gasolinahan. Pangabuhi ta sa ibabaw't kalibutan, haeos wa't direksyon kon puro lang kwarta ginausoy ta. O, anyway, sa aton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, ubuyan kunta kita't mahal nga Diyos sa aton ngarang adlaw it Martes, sa aton nga mga paghugod, sa aton nga pag-atubang sa mga pagsubok kon sa Tagalog pa. Buena Ronda! Buena Ronda! Pagpanamyaw naton, of course, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart. May mga obligasyon makarang adlaw it Martes, especially una sa amon sa may banwa't Altavas. Mga bolanteros, bolanteras. Tapos hay magbugaw ka, ayaw't pasugot nga magbugaw ka. Bangon, bangon, bangon! Buena Ronda! Buena Ronda! Magaililibak kita sa aton ngara nga palatuntunan again. Siyempre, ro aton nga mga kasimanwa nga kaina pa bugtaw nagahugat-hugat sa raya kara nga palatuntunan. Madaid nga agahon kinyo tanan-tanan. Back to regular working hours o regular working day. Kahapon holiday, no? May mga bulig man ta actually ro mga holiday ngara katon. Halimbawa sa mga government official, literal nga makapupamasyar man, maka-outing-outing man. Pero ro iba sa pagkasayod naton kahapon to sa pag-abot ni Senador Bong Go to sa Ibajay, imbis nga makapahuway ro iba naton nga mga public servants, igto man nagsilinunod sa ana nga buli. Ay, siyempre, kinahanglan mo man nga magpakita it suporta, bisan ang bangod mga bukon kamo it kaalyado kon nagligad nga eleksyon. Kaysa indi ka pagtaw-a't budget runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Duyon nakakapangutana kita dapat, sin-o baga ro nagapadaeagan ko aton ngara nga pangginobierno? Kita nga mga tawo or politiko or negosyante? Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, ano-ano pa ra aton nga maobra karon, wa undon. Kalakaran na, sistema na sa aton nga pagpangabuhi katon nga mga Pilipino. That is why indi mo mabasol nga may magbagaywan, nga magmaeanghod, may magbueun-an, may magpaeatyan. Bangod eamang sa politika. Buena Ronda! Buena Ronda! May maglibakanay, may magplastikanay, may maghudasay. Yaman na katon sa probinsya't Akean, palangga-palangga ta gid ikaw, Gob. Aton ngara nga tibyog. Iya gid ako, solid gid ako pirmi. Solid motorcycle. Alaham sa inyo diyan. Importante ro pagpanerbisyo. Hunaon kita karon. Indi pagkalipati ro mga tawo nga nagbutang sa pwesto, ha? Para nga kon gusto mo nga pang-lifetime nga una ka sa politika, use your heart, use your mind. Kon gabulig, bulig. Halinon mo ro mga campaign-campaign ngaron it grupo kon ikaw mismo personally wa ka't gintanom nga mayad sa mga tawo. Sari-sari man do tawo, sari-sari man botante. You cannot please everybody. Para ta ana sa iba, kon indi ka kantigo magtao it daya nga sangka lungni kon mag-birthday nanda, foul ka. Pero ro iba, iba man do anda nga standard. Anyo nga standard. Dapat man ro public servant hay maagam, maisog, antigo magdepensa sa kinamatarong it mga pumueuyo. Pag-abot sa oras nga magbisita, pagpiyesta abi man halimbawa, ay natunaw ta imaw. Naduga anang prinsipyo, nadayon mo sa smile-smile ag pakingkoy-kingkoy it daya nga public servant ngato. Naglamano man gali imaw. Kapin pa'y nakita nanang kasimanwang Vince Imahe. Indi ta man ako magbuto karon kana, magto kuno mo iyahan dunang hapon. Bantayan ta gid mana. Pag-abot mana, pagpanaog sa van, may mga bodyguard, ha. Tapos nagagilak-gilak ro anang uyahon, ay hambae mo, "Ay, kagwapo ta gani kay sir!" Naduga ana nga prinsipyo. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa mga early market goers naton, sa mga early travelers, sa mga biyaheros, biyaheras, siin kamo maagto, anano, ha, gapamati kamo sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa pagpamati, pangabay, i-like ag i-share man aton nga live stream. Para agahon pa kita makangirit-ngirit man una, exercise naton dun, aton nga mga lips, aton nga mga baba, aton nga mga panga makahueag-hueag man. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, as usual, sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Hay nano! Buena Ronda! Buena Ronda! Of course, sa aton man nga mga pangga sa bilog nga isla't Boracay, sa mga taga Manoc-Manoc, Balabag and Yapak area, sa mga taga mainland Malay, Buruanga, Nabas, Sibahay, Tangalan, Macatol-o man sa Malinoli, Solibacon, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. I welcome gid sa aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Dahil ngani kahapon, holiday, wa't sesyon, risked sa hinaaga nga adlaw, Miyerkules. Magawa sa mga puro lang budget, puro lang kwarta nga nakalinyada nga pagaistoryahan. Pero iba'y haistoryahan ngon. Ba natawag aton nga atensyon sa isaeangka ordinansa ngara ho. Sin-o ro tag-iya, sin-o ro nagproponer ku daya kara nga ordinansa. Ama talakayon da sa Sangguniang Panlalawigan. Buena Ronda! Buena Ronda! Anti-discrimination ordinance. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon amat do kita nga mga tawo, kinahanglan man disiplinahon. Kinahanglan nga pukpukon, ha? Kon medyo nalilipat eon sa boundary nga ginatawag. Wa eon haeabot do ginawakae. Wa haeabot do pagtratar sa isigkapareho. May diskriminasyon, wa't angki mo nahakat, pobre ka man lang. Ay kuwan ka nga tawhan, indi ka pwede iya. Wa ka't iya haeabot, idiskriminar ta ikaw. Ay, may ordinansa gani. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga neighboring provinces naton, of course, Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras, ha, Bacolod. Sa mga taga Masbate, Romblon, Palawan area. Sa mga neighboring man naton nga regions. Bilog nga Panay Island, of course, bilog nga Western Visayas. Bilog nga Region 6. Bilog nga Pilipinas. Bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kumustahon ta man, medyo wa gid it development pa sa natabo ngato nga pagbaril patay sa may Kinalangay Nuevo. Although sayod man naton, may ina gilang mat-a nga ginahimo nga mapag-follow up ro aton nga mga kapulisan. Ay siin karon, Toto, nano ro imong ginapinanago? Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, in fairness, ipahilayo eang. Malisod man matuod maglaygay it kalma, pero ano pa abi ro mas mayad nga obrahon? Indi eon mag-obra man it kun anano pa ro mga kapamilya it ato nga biktima, ayaw eon ninyo pagdugangi ro problema. Basi mag-engage ro iba baga sa bagus-bagus system. O, hay nano sa part it pamilya ko suspek, siin eon imaw? May mga naga-advise baga kinyo nga panago to, ayaw padakop? Or may una man nga nagahambal nga pag-surrender eon, atubanga ro saea nga gin-obra mo? Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, my goodness, may gulay, may corned beef, may sotanghon, may Tabagak Incorporated, oh. Ay, nano, what about rong sa natabo man niya to nga pag-slash, ha? Grabe ro term, no? Aman mat anakit, ginlaslas mat ro liog sang bilog ngato nga nagapaulion kunta gasakay sa motor. Ay, imbes nga makapamiesta kating makarang agahon, dos tinapuay sa may banga. Ay, Maryosep, pero masayran don hinduna kon pailan mo't kaso. Pero kon halimbawa mat ana nga may mag-mediate, may magpatunga, basta garantisado ag legit rong kon anano nga mga agreement or arrangement, ay release man imaw sa custody it police station. Kon halimbawa nga may settlement, ha? Ay, magumukat imo baga, sin-o to mga pamilya na karon di maakig man. Asit man, alin maway, ato man na ginlaslas ta man at hilong anang liog. Buena Ronda! Buena Ronda! Ana man man ang kontrato dati sanda may alitan. Alas 5:19 atong karon nga oras, abi, dali eang gid, ha. Pampa-good vibes naton nga mga mensahe sa live stream ta, Kasimanwang Vince Imahe. From bottom to top, ha, naka-holiday. Imbes nga holiday, ito the holiday. Kasimanwang Lydia Labadan, good morning. Thank you so much as always, ha. Kasimanwang Rospino Gregorio, good morning man kimo rin, ha. O, again, kay former Tibiao, Altavas, Aklan, Barangay Captain Felipe Vicente and family, good morning. Wa gid nag-ulan, duyon ngani ako nahugat-hugat. Wow. Kasimanwang Rosario Yecla Matera, good morning. Happy birthday sa akong umangkon, Princess Matera Rubero. Okay, sige. Pangpila na nga birthday ra? Buena Ronda! Buena Ronda! Kay Kagawad Michael Villanueva Solina, good morning man, ag sa tanan nga nagapamati it Buena Ronda around the world. Buena Ronda! Buena Ronda! Mabuhay naman o kaina, ha, sa aton nga live stream, no other than Kasimanwang Maria Lenny Rebito Imahe, good morning kimo. Hapon pa eang ina sa inyo, no, sa Fran Francisco. Ay, alas 5:20 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Hala, sige, kape-kape eang kamo una. Mupamati eang kamo una. Higop-higop pa't sabaw kun una kamo sa mga karinderya, sa mga lugawan, bulaluhan. Ay, sigihon ko man anay aton ngara nga pagtratar sa aton nga mga mensahe. Sa aton ito nga pagpanumbalik galing. Pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat eang kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO PCO nga may D3. Sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali nga sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership, at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga-saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-ano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog karon, buenas pa ra ing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Mga kaabyanan, subong nga June 18, Tuesday, ang mid-month sale sa tanan nga Life Extension Medical Clinic and Pharmacy branches. May 10% discount ang tanan nga Life Extension products, especially ang Life Extension Vitamin D3, with free CBG and ECG on selected branches only. Sa June 18, Tuesday, ang mid-month sale sa tanan nga Life Extension Medical Clinic and Pharmacy branches for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:26 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa second part kita, mga kasimanwa, it aton ngara nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Makon okay eon to, ag nabalik eon sa normal do boses, sa entrada usually hay may mga gamig-gamig pa sa gawas. May gani nagatalig-ab kita ngara kon makainom kita't mga mainit-init. Mainit-init nga sabaw. Mainit nga noodles. Noodles, pa-noodles, noodles pa. Ito na, speaking of noodles ngara ho. Kabilog man da sa mga salarin, mga kasimanwa, nga nagahina aton nga immune system. Modesty aside, wa man kita't gasugo katon nga abi adlaw-adlawon ta gid. Halinon mo ngani mga pang-relief, relief nga mga klase it mga pagkaon. Ay, ro iba naton nga mga igmanghod, kapin pa kon sobrahan eon gid mana sa level nga pobre-pobre eon gid. Ginaadlaw-adlaw, agahon ro adlaw, gabii. Ay, Maryosep po. Ay, ro mga duyon nga ron nga mga wa haeabot nga mga benepisyo kuno sa gawas, nagatener. Kon sumaga-saga, malas-malason, iguon do aton nga atay. That is why, ha? Gina-timing ta gid do pagpaabot it reminder sa tanan naton nga mga tagpaeamati ag tanan naton nga mga pangga. Nga nano, mag-DTX 500 kita adlaw-adlaw. Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay paagi sa pagbuoe it mga toxins nga halin man ngani sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. Ham-an it DTX 500 gid? Dahil ngani, mga kasimanwa, rong DTX 500 may pinakamataas nga ORAC o kon oxygen radical absorption capacity value. Ngani imaw man da ro aton nga pinaka-power antioxidant. Imaw ra rong responsable sa pagsilhig, paglimpyo, pag-flush out it mga free radicals sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan man it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it ginatawag cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid nga indi maghubag o maghagok ro aton nga atay bangod sa cancer. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500 mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! By the way, thank you so much gid sa mga live streamers naton nga wa nagbuhi katon, ha? Apisar nga nag-post kita it commercial, no? Pause for a commercial break nga ginatawag. Kasimanwang Benz Imahe, to Kasimanwang Rosario Yecla Matera, Yong, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! May live streamer, may viewer kita literally from Florida. Okay, it's a walking distance place from here. Mga pamilya Altabasnon man da ho, Kasimanwang Gemma Panado Rico. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon di ako magsaga, ina ra mga pamilya Rico ngara sa Cabugao, mga Andrade family, Rico family, no? Good morning kaninyo tanan-tanan. Correct me if I'm wrong, Ma'am Gemma. Taga-siin ikaw gid, no? Cabugao ra akon nga hambae, no? Kon bukot Cabugao, Dalipdip. Mga Panado family man una sa may Liniasan ho. Sa ay Madam Joy nga Panado nga mga family man una. From Kasimanwang, o tama gid, Cabugao. Kasimanwang Marie Sanote. Good morning, watching from Switzerland. Another walking distance from here. Thank you so much po sa mga members man ni Sanote family. Okay, sige. Ay, wa gid ako magsaga. Cabugao gid, no? I don't know kon kapamilya mo to si Tatay Angelo Rico. Ayan. Ag si kuan, tawgon namon anay si Santa Claus, kon maghibayag hay, ano, Lay Minister imaw ra, pero kon maghibayag hay, oh! Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, alas 5:31 aton karon nga oras, no? Wa kamo nagapa-regard sa mga pamilya ninyo rito? Na kasimanwang Gemma Panado Rico, mention nyo man inyo nga mga close family members, ha? Kasimanwang T. Sarabia Oro, good morning. Okay ta kakon do mga greetings nga kamo na abi man na good morning. Pero manami man ipa-shout out nyo man inyo nga mga pangagan ko mga pamilya ninyo, tapos i-share ninyo dayon kana. O, gin-greet ta kamo kaina sa Energy FM, kundi sadya. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? I-mention ninyo anda nga pangagan, ga-appear dayon don nga naga-notify. Ga-notify kinyo nga nayang may inyo eon nga disconnection. Anyways, ha, indi na akon pag-isugid, may gin-forward kita to nga concern sa Aklan Electric Cooperative kun sa siin to nga area, hueat-hueata lang ninyo. Okay. Kapatid ng father-in-law ko, si Tay Angelo Rico, o kita mo gina. Buena Ronda! Buena Ronda! Kapatid ng father-in-law mo, si Tay Angelo Rico. Okay, sige. Ag correct me if I'm wrong pa gid, ha, mga Andrade family, kaabo runa ron. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:33 aton karon nga oras, no? Daya karang sa new business, no, ipagatalakayon sa regular nga sesyon it aton nga Sangguniang Panlalawigan, no? May gina-propose nga ordinansa, no, si Honorable Edmundo M. Tolentino Jr. Mga kasimanwa, ka-sponsored man da ni SP Jay Tejada, mga kasimanwa, no? Ro ana karang title is Anti-Discrimination Ordinance, no, in the province of Aklan for other purposes and appropriating funds therefor. Usually, daya man abi ra, no? Ro purpose it aton nga mga ordinansa hay naya nga bukon nga it hambae nga disiplina, kundi kwarta! Buena Ronda! Buena Ronda! Penalties, no? Haron yani aton nga hambae, no, ginsingit ko earlier sa mga disiplina-disiplina ngara nga ginatawag. Kun wa ka naila ko amount, magtutan-aw, grabe man mana anda nga mga penalty ngaron. Diin kun amo to pagsaywar it mga lawmakers naton, no, sa mga katon nga mga tawo, di ba? Pag makita mo nga giro amount kato ay nabubuwisit ka. Ay, nano imong obrahon, alam mo, basugon mo ta sanda ron ay duyon ta ro gindeliberar, ginistoryahan, ag ginkasugtanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Aman, ipasundan mo gid abi it buot do amount kato. Ha, kung halimbawa, first offense, second offense, kung sa nano nga mga ordinansa abi, importante ta kon ma-remind ka nga, okay, wa man kinahanglan nga may mag-impose kun ako karon may mga violation, ay wa ta ako naila it violation. Masunod ana ako sa ordinansa. Buena Ronda! Buena Ronda! Dali lang gid, dugangan naton dun later on, mga kasimanwa. Alas 5:35, naka-standby sa pihak nga linya si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, ano balita? Sangka stabbing incident, Kas Malbert, no, ro nagluntad kabii rikara sa may bahin it Barangay Andagaw sa banwa it Kalibo. Ag makara ngani, daywa ro nakahunong iya sa aton karon nga lock-up cell. Bale ro sa bilog kara, hay imaw hay nag-surrender da, Kas Malbert, hay ginasugid nana nga witness sa ta imaw, ag rato ta ang 19 anyos, no, nga sa pihak nga lock-up cell do lima gid nga nakabuno ag nakapatay sa raya kara nga biktima ngara, Ka Malbert. Natabo raya kara nga insidente ngara sa sangka baeay, bali may birthday party kay unga kuno, birthday it unga sanda karon kumpare ngara, Ka Malbert, karon sa area. Ag kabii hay nakabati baea sanda nga madya kursunadahan kuno sanda it daya kara nga biktima ngara, Ka Malbert, ag anda rayton nga ginpamatian mayad, ag sa pag-usisa hay nag-abutan sanda ra, Ka Malbert. Iya ngani ro raya kara nga 20 anyos ngara, no, haom mat-a imaw nga magpa-interview kung ano gid mat-a ro natabo kara kabii, raya kara sa nasambitan nga lugar, Ka Malbert. Gapakiistorya gid mat-a kung ano natabo kara kabii? Kabii, kahapon, ano to, alas 4 nag-agto si Mabilo, kaandaw hay Gerald. Nagpinta gid sa anang kwarto. Si Gerald ngaron, sin-o ron? Nagbuno. Si nagbuno. Oo. Ay, nagpinta kami idto. Tapos, pagtapos nagpinta, nagligos imaw. Magto man mi sa Andagao. Naghapit sa balay, nagligos man. Taga-siin ikaw? Dagao man. Dagao. Oo. Tapos, sorry, pagtapos it ligos, magto run kami idto. Magto, ano ta kami sa lamisa, tagay-tagay ta. Kita ko sa kumpare na, "Pre, piyak man imong timo." Pre, imaw ko sunod nakon, piyak. Mga pre. Pre, pagkaangan, nagbaka ko sigarilyo, nagguwa ko. Baga, ano, pagguwa nakon, pagsulod nakon, ay, sa guwa bi sanda, sa guwa sa dalan. Ay kami sulod baeay ta, videoke. Agi nakon ay, kuto na run si Bahal na kat binuno na. Sin-o ro pangaean or alias it biktima? Si Bahal. Bahal. Ano naman ato nga pangaean kilala mo imaw sa pangaean na niya? Yeah. Basta si Bahal. Oo, pero amigo ko man imaw ron. Naghambal imaw kakon nga, kasi man, naka-jacket na dyan ay. Kilala ko makon, barkada. Bali, sin-o ro naka-jacket kag nakabuno? Tapos tuloy nga, hinambal ko man ta kanda. At kay pare, pre, kung para man na is Bahal. Ano, alam ako na eh. Nagsunod man ta ako sa amo nga ginaimnan. Naman mata ni pare. Tapos nagguwa kami. Nagguwa. Kumbaga, nagpahilay-hilay kita. Hilay-hilay, para makaiwas sa guluhon. Umagto ro unga ni pare na nga daywa, may nga birthday rat anang manghod. Umagto ito kamo nga, o, makalaman na, kamo pagkaintindihan, siguro kamo, pasensya niyang. Si Gerald nag-una sueot idto. Ako, nagsigarilyo pa tabi. Dayon ko may isang ano, mga kiban. May sigarilyo. Nagsulod nakon. Nag-ano man ta kami, nag-okay pa ta. Okay man ta kami, okay. Kumain ta kami. Tapos, pagka, ano, angan, iya ko nagtungog, iya ko nagpungko kanday pare na ron. Pinatagi nanda ako. Si pare, ako si Bahal na at taga Mabilog. Bali sa guwa ta, sinday Bahal ngara it baeay, kamo sa sueod. Oo. Nagpungko kanda, kanday Bahal na ron. Di pa natagan na minandaw, istorya kami, pasensyahan niyo. So, yung taga Mabilog na ron, lalaki, naghambal nga, kepeng ni Bahal, manay, ako mana, bun-on ko ta mana, pero yun, bun-on. Tapos, try nga, nagsulod ako. Pagsulod ito, binuno ni Gerald kakon ro siyaw. Turay nga, o, makaramanay. Pero nagawa ta kami nga kanda nga gauli. Gauli kami. Pagguwa namon, ay komportable siya doon. Grabe na lang man do baeay. Ay, pagguwa namon, sinundan niya kami, babo sanda. Ilang bilog sanda? So, di mawaya pa. Tago. Oo. Ay, tatlo lang kami. Tapos pagsulod na kamon, nagsulod kami sa baeay namon. Among baeay mismo. Nagsulod kami sa baeay. Akong pare na nagsulod idto. Mga pre, makara man na eh. Kung gusto niyo ro ayuson niyo, awayon na yan ang mga sigwa. Nagwa man ta kami. Ako, agi ko, pinunggan niya ako ni mama ko, sigwa. Si Jero na, ginagan, nagagi. So, si Bahal niya ni, ato rin. Pagbuno kato, wa ko kakita. Sa sulod ako, gin-ano ko ni mama, ginbiro ko. Pinasod sinanda ko. Wa ko paano ko pa yung binuno. Ay, sin-o may buyon it siyaw? Bali, iya kakon halin to ay binuno ay ka Gerald. Binuot anana. Oo. Ato eh. Pagkagwa naman. Ay, man na, nakaisip ta kamo nga magbuyot siyaw? Ato, gin-ano, bali, si Mabilog ay naron. Ay, ito sa kwarto ni, ano, ni Gerald naron. Ginbuo ko, ba na, iniknok man naron. Iniknok ay ginauli. Ginauli naman kuno. O, binuo ko man, ay siniknok ko, dito man sa Andagaw. Taga, anang nubi, taga amon man. Hindi na ko lang. Yung bulsa, taga-Andagao man ako. Kay nga, pag-antos birthday-an, ani, gin-ano ko taga-aba. Oo, bukas taga-aba. Yun. Turoy nga, mga to, uli yun, turon. May komosyon pa nga nag-euntad sa guwa it inyo karon nga baeay? To, ginagaga niya, nabisan da, ako, oo, pinukpan ako ni mama. So, tingkasay dayon kung ano ro natabo dayon. Oo. Oo. Ay, man, iya ikaw makaron? Nag-surrender ako. Paano nga pasibangon nga nag-surrender ikaw? Ako man nakasayod man, ako man ro, ano, ro sa kusunada na to, ako ro nakasayod baga. Lugid ko makanday. Surrender lang, okay na. Bali ro nakabuno gid ratong si Gerald nga to. Pilang dag-on ngani si Gerald ngara? 19. Bata pa, oo. Siin gid ro tama it rikara nga si alias Bahae? Sa dughan ba? Dughan. Pangpatama man lang pagpamuno? Dughan. Patay ato, no? Patay. Ako, barkada mo man si Bahae ngara? Oo, kilala ko man namon. Taga-amon man dun. Oo. Agi-agi mo sa bahay, pero nay, tumuan kami daywa. Amigo man ta gali kamo? Amigo man ta kami karon. Ato lang do gin-umpisahan dahil sa pagkursunada, nakaisip ta kamo nga matya mag-self-defense, abi man na? Kung anong kaiba man, abi na to, siyempre, bulok man kamon nga ako man, bun-on ko ta. Ano ba nangambal? Siin gid partikular, no, ro rikara nga bun-an natabo? Siin dapit? Tao ako sa bahay, be, sa bahay, tabi ako. Basta nagdinaeagan niyo ta sanda. Pagkaguwa ni Gerald sa inyo nga baeay, nagdinaeagan niyo ta rin sanda. Nagguwa man ako kato. Kay inawat siya to ni mama. Gusto na biya mo bahay noon. Una man lang. Ito ay dinaeagan niya sanda. Singgitan. Kita man sa TV kung sino. May CCTV. Balik sa inyo nga baeay. Ay Russell at ay Inan. Kita ron. Kita rin karon do natabo. Oo. Kita rin lang. So, rato Kas Malbert, no, ro aton nga pakikipag-angot sa rikara nga sambilog nga amigo man ni alias Bahae ngara, ag nakakita man kung ano ro gin-umpisahan it rikara nga natabo nga pagpamuno ngara, Kas Malbert. Nano ro treatment sa kaistorya mo ngato it aton nga pulis? Suspect gid man imaw or nano? Bali, sa anang participation kara, Kas Malbert, no? Bali, imaw abi ro nakabati, suno kana kara imaw ro nakabati nga kursunadahan it rikara nga si Bahae o rikara nga biktima, Kas Malbert, ro ana karon nga kaibahan ngara nga mismong nakabuno ra, Kas Malbert. Nano gid kuno ro gingainat buot ko mga kukursunada ngaron, ano, kahilungon yang maeangas ro biktima, nano man, or gin-unahan niya ta? Basta, ito abi nagainom ro rikara nga biktima ngara sa sugod it tagbaeay baea't naga-birthday ngara, Kas Malbert. Tapos rikara nga grupo sa pihak mat-a ay sa Liwan. Bali rikara nga si Rayjan Lihuan ngara, Kas Malbert, ag atong ha-interview, nagguwa baea para magbakat sigarilyo, ag ana karon nga habatian nga ginkutanan ni alias Bahae ngara kung sin-o ro nakasuksok it rikara nga jacket ngara, Kas Malbert. Ira tong dayon kursunada dayon do gin-umpisahan gid, no, it rikara nga insidente it pagpamuno ngara nga gintunaan ngani it rikara nga pagkamatay gid it rikara nga biktima ngara, Kas Malbert. Oo, duyon gid ta ro problema kon mahilong. Ay. Duyon pa, nakainom abi nga duwa rikara nga mga ani, inbolbado ngara, Kas Malbert. Okay, siyempre, kung ikaw makabati matuod, mapauna ka pa. Kung imo nga mentality hay war freak ka man, may intensyon ka man nga maplastar ka man, pero kung ikaw hay nayang peace loving ikaw nga klase it tawo, mapanaw ka't imo, mauli ka't imo ngani. Mapagayo ka't imo, mat mahueat ka pa't imo madisgrasya. Oh. Okay, anyways, paano na-identify ro suspect? Sin-o ro nag-identify kana sa area? Bali ro nag-ano kara, Kas Malbert, do rikara nga si Rayjan ngara. Ag iya man makara sa pihak nga lock-up cell, bali ginbueag sanda ra, Kas Malbert, kay may kaibahan abi rikara sa pangaeagi nga kulungan, hay ito ginhalin baea sa pihak ro raya kara mismo nga nakabuno ngara, Kas Malbert. Ay ginahueat-hueat pa naton. Mahina-hina gid abi ro signal, so hinduna lang sa prangkahan kara ro aton karon nga pagpabati man, no, sa interview sa rikara nga sambilog, no, nga suspect o rikara nga nakabuno mismo sa rikara nga biktima, Kas Malbert. Okay. Ruyon ngaron nga interview mo kaina, wa ta ro nakaposas? Bali, iya imaw sa sugod mismo it lock-up cell man, Kas Malbert. Okay. Ano, gin-agtunan mo gali una? Abi ko ta kaina, iya ta sueod imaw ra. O ngani, okay. So, nag-surrender imaw. Ginatimpla ko it mayad kon ana nga pag-purpose is magiging, although tama man don nga isueod ana imaw rikaron for his safety man, ano, although wa pa it klaro, hay imaw boluntad man ta nga nag-agto runa, pero kon anano gid rong treatment baea kana it aton nga pulis, aton nga imbestigador. Sin-o imbestigador ta? Gina-ano pa naton, Kas Malbert, kung sin-o imbestigador, wa abi dikara sa frente baea. Okay. Kut-anon ta ran hinduna kung sin-o ro aton nga imbestigador. Sige. Oo. Mabuean, pangayuan man it side ro suspect. Ro siyaw, hadaean nanda una? Sa ruyon karon nga detalye, Kas Malbert, wa pa gid kita kausisa kung ro siyaw hay iya makaron sa buyot, no, it aton karon nga Kalibo PNP, Kas Malbert. Sige. Bubo hinduna sa kuan, sa prangkahan. Thank you so much, Kas Malbert. So, raya ro aton karon nga initial nga report mahalin sa aton karon nga may area para sa patas ag matigbusob nga panerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Marige de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:47 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, sa inisyal nga balita. Mayad mat-a hay so far, wa pa it information kung kumusta man do binayli kabi sa tinapway banga, ha. Hopefully, nagtagam-tagam man to ro mga nag-agto sa baylihan. Ano yan, sa may Andagao, bumawi. Buena Ronda! Buena Ronda! Malisod ro masobrahan it hilong. Mga bata pa kamo. Madi-deceive kako imo nga mga mata, ha? You know what? Again, kon sobrahan kita it agua de pataranta, ro aton nga mga senses nga ginatawag, sentido nga ginatawag, nagaamat-amat bagdaw, nagakaduea. Oh, sambilog karon hay sense of seeing mo o ro aton nga mga mata. Bisan wa man ta kimo gapang-alin, imo ta ang panan-aw hay gina-entremis ka. Alin na ka ting tenga ginakursunada na siguro. Ano, ginasinyas-sinyas mo ba? Oh, sa seeing do yon, hay sa hearing. Aton nga dugunggan. Indi kaon kabati it insakto, eain man imong pamatin-an. Ano nga ambay ngato kaina nga ginabastos mo? Wala. Ha? Ano yung gusto? Gusto mo? So, makakuan ka dayon, no? Ginasusugan ka gid baga it espiritu it agua de pataranta. No, di ba kasimanwang Roderick Renon, nga palangga na gid si Mister Rolito Rojero sa Japan? Grabe nga pagpangursunada. May ina karon niya mauli pa sa baeay, masakay it motor. Kimo, balikan, tegra! Anano pa, ro mga senses nga nagabaeagdown, no? Oh, sa dunggan kuno naton nga suno sa mga professional hay nayang, o sa mga pagtuon, ginagamit man naton aton nga dugunggan sa balance nga ginatawag. That is why kon masobrahan it hilong do tawo, nagakaduea sa balance nga ginatawag, nagakadusmo, nagaisi-isi, nagaikis-ikis, nagaatras-abante. Wa eon sa balanse ro ana nga tindog, no? Mga kasimanwa, pag ma-overload yon, hay ro pangutana ngani hay, sin-o gid baga katon do nakasukat it limitasyon it epekto it alak katon? Ngani kon amat ngara na, kuan baga, habok baga kon amat do dating sa mga nagahambal nga bisan mauno man at abo ang ininom, hay tanda ko pa man ang inobra, no, mga pasikat. Ay, wa eon kabuti, wa pa ta mana kakon nga paalin-alin don. Sinimo ron, maybe dahil kondisyon ka, or maybe wa mo pa maabot do limit mo it alcohol intake. Ang intake, kino na mo. Ayaw gid ninyo pag-obraha nga pampasikat duyon niya ron nga agua de pataranta. Look forward sa mga senaryo nga kun ano ro posible nga maduea kimo kun hilong ka, bisan ano ka ka-professional, kun masobrahan ka, no? Bisan hambaeon mo nga ro imo nga mga kagrupo hay mga professional man, pag ro igo kimo it agua de pataranta hay nayang indi mo eon makontrol, no, basi kibot ka, ginbidyuhan ka eon ko imo kaibahan, gin-obra ka nanda nga pag, ano ra, kaeadlawan, no? Nag-ililihi ka eon. Ginpaguwa-guwa mo ro imo nga pitsikorno. Di ba, Kasimanwang Vince Imahe? Tapos hay nakibot ka, nalipat anay ikaw, "Ay, teacher ta gali ako. Ha? Ay, professional ta gali ako, nalipat ana ako, Maryosep, tequila ta pa man akong binira ngato." Buena Ronda! Buena Ronda! Hay paalin kun ikaw hay isaea man ka, indi man tanan, agwa man kita ginapakanubo naton do mga construction workers naton. Kaeabanan sanda man abi ra ho. Nagapinasaway man, indi man tanan. Abo man ta kita't mga construction workers nga kilaea nga family-oriented, tapos trabaho, uli sa andang baeay. Buyot it andang unga. Bulig-bulig kay misis. Do iba't ana sa gihapon, I don't know kun sin-o man ta kara ro nag-promote, nagpaeapta it istorya nga kun gaoy, dapat mag-ok-ok ka. Buena Ronda! Buena Ronda! No? Kun may una kunta scientific study nga nagapamatuod nga kun gaoy ro tawo halin sa trabaho ag mag-inom abi halimbawa it sangka bucket gid nga Red Horse, maumpawan ka. Abi pataw-i kita it naya nga result kuon ngaron nga study, ay buligan ta kamo't promote. Buena Ronda! Buena Ronda! Panghagod sa pagod. Pampatueog, ipangnusnos ko kinyo ron, ha. Sorry gid. Aton ba lang garay, pagkabaeaka baga. Ay, haron abi nagakaeatabo rayon. Ikaw nga nagapamati makaron, bossing, migo, partner, nga construction worker, ayo't imo't sugot nga duyon do pagtan-aw kinyo, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Ako, Kasimanwang Malbert, construction worker man ako, pero wa't angkaw ron naila magbarkada sa mga duyon ngaron. Akon ta ana trabaho eang, di ba? Ro akon nga kinitaan, gina-surrender ko ta kay misis, haron ta ro mga mayad nga mga tawo. Ag sa mga, I don't know, mabudlay eon matuod maghambae man. Kun makaagto kamo sa, halimbawa, mga birthday or mga pistahan, no, ay sangaean nga ginkangay gid kamo, panimbang man sa tagbaeay, abi halimbawa, no? Kun ginaganahan kamo runa, galing nakita mo nga ro tagbaeay hay gaoy eon man, abo man it mga bisita, amat-amat eot at uli, kapin pa kun medyo, quote and unquote, hanagob eon dong sitwasyon, abo eon dayon nga nagalinangas, abo eon dayon it mga nagaagbay-agbay, kun mga senaryo ngaron nga mag-abot, ulihi man na kamo't abot, no? Tapos ginausoy ninyo, "Sin-o man anay pare ngato nga baeay, ay naya nga ginkangay kami iya, ay nagpabunyag gali ko anang unga, kumpare kami, pero wa ko kaagto sa simbahan." Aron dayon, mabatian mo sa unhan pa, "Lo, lo, lo, lo." Ano, ga-videoke karon dayon, no? Pag makaabot ka unto sa area, ro magasug-agaw kimo nga senaryo hay isaeang ka lamesa nga may mga pansit nga nagaagawas eon sa pinggan. May mga tagayan eon una nga ginaeangawan eon, may mga nagaagbay-agbay eon una nga wa ugot gambong, may tangis-tangis, tapos sampiton, "Ay, pre, iya ko gali, kaon na, sugod, pre, kaon na na." Kun ako, ako naila mag-agto, abo ta nga mga literal nga eangaw sa palibot. Nano pa karon ing kuan, maeagas ka't inom kanda. Pero mga usual nga nai-involve, nabibiktima sa mga daya ngara nga mga senaryo. Kasimanwang Bolt Yamanin, ha? Sa mga taga-Ibajay una, ag kay Miss Ruth Ann Bautista. Kaeabanan construction workers nga masyado nga naga-appreciate sa mga agua de pataranta, makahimo it kriminalidad. Nuoe-nuoe eon dayon. Anyways, alas 5:55 aton karon nga oras, dikara lang gid anay hasta aton karon nga pag-ililiba sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga sa gihapon padayon nga nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Saeamat gid nga abo kinyo tanan-tanan. Sa inyo nga gin-share nga load, inyo nga desisyon nga kami ro inyong pagaibhan makarang agahon, saeamat gid nga abo. Indi kita magkalipat magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pahalin sa mahal nga Dios, kabay unta ro mga blessings nga maga-remind katon, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Ag kabay unta, literally nga maging blessing man kita sa iba. Partner naton, Technical Chief Noriel Pastrana. Sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Buena Ronda! Buena Ronda!